Anyamata akulilongwe anakwiya dzulo ndetu kunali mademoto. Kodi mademo amenewa anali kuti okwira nduna yoyang'anira zaulimi kunoko ku Malawi. Komatu ndekuti ndikumafunsa kunena kuti anakwiya ndi ndunayo kuti no inalakwaso chani kodi. Mademo ari zinali motani. Ambiri no ndikudziwa zoti mwaonera nkhani mwina mwayimveranso kunotino dzulotu anthu anapanga mademo makamaka anthu amene watu ndi amene amafuna kukagulitsa chimanga. Koma chimangacho zikuoneka ngati awakanira kunotino sawagula. Pamene panapezeka zoti mpaka natu mapokoso yayi ife sitiimva zanu. Ayi tipange zona kuti tilowe mu newspaper ya lero ya The Daily Times fankhani ndi zoti mpaka natu yatuluka mu newspaper leroli. Akuti maize traders lose patience. Akuti anthu amenetu amene akagulitsa chimanga ogulitsa chimanga ndetu mpaka natu analephera kuti azigwire mpaka na kuyamba ndekuti kuchita matokotoko kumene kudza. Point number 1 akuti protest NFRA decision to halt purchases. Point number 2 agency has run out of money mbilizi. Okay chabwino akunena kuti pamene papa ndeula namba kumenya mademo ataluza nonda kuti chani ataluza kuzigwira kuja menya mademo pamene paja makamaka mademo amenewa analozusana ndi bungwe lidzala NFRA lomwe limasunga chakudya kunoko ku Malawi kunkhokwe kwa chakudya uko. Anayeze kuti chiganizo chomwe chapangidwa kumeneko chonena kuti basi sagulaso chimanga ndaitu kunalito basi simutigulaso chimanga mademo pamene padzapa kuti chiganizo chimene sitigwirizana nacho. Ndikuafunsa ndekuti kunduno yang'anira zaulimiko nangasi ndekuti ayankheno amamaloza mbiri zaja ndapezeko zotafunsidwa kuti inu ndebwanza kuti yayi ife tikunena kuti tasiya kugula chimangachi chifukwa chonena kuti ngati no agency yathuyi ndoti NFRA tibeso ndalama zatha ndetipanga bwana sitingagule tilibe ndalamatu nanga tigulira mapepala tiwena tigulire ndalama nde chiganizo chapangidwa chifukwa chonena kuti ndalama zatani zatha paibeso kuchitira mwina. Ayi pamene pato nde tingaone chithunzicho kuoneka kuti yayi pakuoneka iwowa amamaloza mbirizi komanso side inayi ndeti tingaone kuti notino fans inayi ndekuti tayatsa moto kutsekaso msewu wake unali utiso umenewo. Aine pato nde tifotokoze kuna kuti dzulo ditu zinayi zonena kuti kunali mademo. Anthu ananyamuka awatu ndalimitu adzatu amene analima chimanga chochuluka kwambiri chaka chapita chija ndanali ndi chimanga matumba amwene ma trucks ndikunapezeka zonena kuti fans ija basi tu inauzidwa kunotino makamaka kwamba wiki atha iyo chakumapita kwa wiki atha iyayi inu ndizone kuti no mubwerese chimanga kuchani ku bungwe lija la National Food Reserve Agency kumene kumasungidwa chimanga kuja mubwerese kumeneko chimanga chanucho tizakuguleni ndikunali matraki kumene kuja tikati matraki makosana fika kumene kuja ndikuti fans yagulitsa chimanga ndetu zimapitirira betu kugulitsa chimanga fans nayotitu yupitirirabe kugulitsa chimanga kumene kuja fika ponena kuti notu basi kenako anangoti adzabungwera NFRA aja alengese zonena kuti basi tatani tatseka sitigulaso chimanga basi ndeti panali fans ine yonena kuti simwatseka bwanji ferili panzero tino matraka athu akubwera kumene kuti tidzagulitsa chimanga mutanthauza inu mwene mutigule chimanga iye ayitatseka mademo amwene nde mmene mukuonera nde kuti muchani mu video imene yoyo fans nakatseka mpaka na msewu uja wa John Chilembwe Highway ndekuti ukatseka ndi masamba kuyatsa moto mademo sisteka chimanga mukuyena mutani mutigule sitingalole zimenezozo ayi zambiri kumene kuja mavideo nde munaonera ndikukhulupirira choncho poti anthu ena ndena anayikaso pa YouTube pomwepa ndikukhulupirira zona kuti mwina mwake mwazonera zimenezo kapena mu nkhani za ma news house osiyanasiyana zodi yake kapena Times. Chabwino nkhani ndimeneyo chifukwa chani kodi ndayibweretsa nkhani lero. Ndayibweretsa nkhani yonotino fans yakwiya ndi kukwiya kwawo kunali kukwira chani kukwira nduna nosopano nduna yoyang'anira zaulimi fund imeneno department yonse ya NFRA imagwande kuti no kunduna umenewo anduna akuyenera apangepo kanthu sitingalole zonena kuti chimanga alephere kuti gula chani nkhani
fans imene mapanga mademo ndekuti ungaimvetsetsenso side inayi koma ndekuti no it's dramatic ndizongopatsa chidwi kwambiri kunena kuti muganize kuti notino inuyo ndokagulisa katundu ndekuti mpaka muzimenya mademo kunena kuti anthu ogula aja akuguleni mukuona bwanji ene so dramatic eti ya zongopatsa bechidwi kuti ndekuti timakhazo onena kuti otimakumana nawo tikafika mutsoka market moja kulilongwe I don't know chakulimbe uko kapena mwina misikeni koma kulilongwe tikafika umeneko ndati umakumana ndi line inonso pano ya mavenda achinyamata amene anyamula katisheti ndakata kukakamira amwene tiguleni amwene ndikukakamira amwene magaye ndofuna ndikaoloke bridge ineyo ndizipita uku ndekuti kodi town ku game chakumeneko ku Shoprite magaye mupanga amwene tiguleni amwene ndi mbalo wana amwene semangati kukakamira ruti inde timatomona zinthu ngati zimezozo koma sizimafika poni noti mademo amwene ngati simupanga choncho ndikutsekerani nsewu simudutsa amwene nditsekaso nsewu anthu sadu sizimafika level imeneyo. Anyways, it's just so interesting kuona zinthu ngati zochitika. Timafuna tikambe zoteni nkhani ndionena kuti tiyang'ane ndekuti mwa mbali ziwiri. Mbali yoyamba ndi mbali ya alimi amene anavutika kukagula fertilizer modula 150,000 ndekuti marumba awiri imakakwana ndekuti 300,000 imeneyoyo kukalima kumunda ndikukatulutsako ndekuti thumba la chimanga. Thumba la chimanga lija ndekuti akaligulitseno ndekuti around kandi 50,000 kandi 40,000 mwinaso asaligulitse nkomwe mpaka nano chimanga chikaole. Muyiona imene ndetino kumbali yawo ndizija zonotu zopweteka kwambiri zogwetsa business yawo yagwa amenepo komanso ndekuti zogwetsa ulesi kuti tikalimeso apa sindekuti tikalima tizingoononga ndalama. Mwayiona bwanji tizingolima no chimanga chakudya chokha tizingodya ifeyo. So tikafika level imeneyo ndekuti tili ndekuti no ndi nambala yochepa ya alimi amene akulima tizapeza kuti kutsogolo kunoko tusowekera chimanga tayamba umakagula no chimanga choka kunja tayamba tsopano kumapanga import chimanga ngati meti magulirano ya mafuta tiziyang'ana no forex yokagulira so chimanga kunja. Mwayiona first mungano mupita ku Zambia mukagula chimanga ndi muzichagula no Malawi kwacha ayiso kaya kumene kuja mukamakagula chimanga mukena mukachigule ndekuti at least ma dollars because ndekuti Malawi kwacha apanga nayo cha ndalama imene apanga nayo chani tizang'ana forex yokagulira no chimanga kuchoka kunja pamene alimi alipo muno akhoza kulima koma ifo yonena kuti no anagwetsedwa ulesi fa anthu ambiri ndagwa ulesi basi kusiya kurani kulima. Okay, tiyang'ane mbali imeneyo. Nanga mbali inayi tinganene chani kumbali ya boma. Nawo mbali ya boma iwo akuona kuti ife sitigula chimanga at least akambaloza mbiri sadza kunoti tikulephera kugula chimanga chifukwa chani chifukwa choonena kuti ndalama zatithera timafuna ndithu tagula chimanga koma ndalama zatithera. Nawo mupange tseke chimanga chikutsika tunde kuti no madera osiyanasiyana mitengo ikutsika sinanga chikachuluka mmadzuwabe supply ikakhala kunoti no yachuluka anthu ogulitsa kachuluka kugulitsa katundu ndekuti mitengo imatsika. Why? Chifukwa chonena kuti anthu ogula aja makhalapo otino ndochepa ende akhoza kupita kukagula malo osiyanasiyana apita apo mtengo wanu kuti 100 kwacha ndipita apo bwa 80 kwacha ndipita apo bwa 70 kwacha chinthu chomwecho mwayiona ndi mtengo wapezeko tani ukutsika zimangokakamizika zinthu zichopanga choncho ndi tikhoza kumayang'ana choncho komano tizionanso ndekuti no kuona kuti no akuboma wangakhala kunena chonchi anayankhula kumbuyo not kuwayikira kumbuyo koma I think anayankhula apo ananena Joseph Mwanamveka ene nthawi imene nabweraso eneyo ninkhani nkoma challenge aso kuti kaya zanu zimenezo ife sachigulisabe nthawi yotani yovuta chimanga yomweyo kaya chikazapange ferisa chija nikayankhula choncho koma amene mungathe kugulisa chiguliseni nthawi imeneyo ananena kuti alimi ndikuwuzani tsopano panopa gulisani chimanga chanu ngati simugulisa panopa chimanga chimene simuzachigulisa mupanga maloso sati masawa chidzaola chimanga chimene chocho ndikuchenjezera antuni pano ndikuwuzira antuni kupasani mpata chiguliseni chimanga chanu fans napeze kuti inasunga chimanga. Mwayiona? Now my guy, can you see something different here? Zomwe zimachitika mu January komanso ndekuti February
makamaka February ndi tikupita ku February kumakhande kuti no ndi mwezi omwe umaopedwa kwambiri nkhani ya njala. Kumarona na papa chimanga ndikuti chili excess sinanga kwabwera chimanga chowa ku Zambia chachi ndikuti chikupeka so pressure so kubwera ndikuti fans ili ndi chimanga ikutulusa so pano kuti zichigulisa koma ndikuti chikungotsikira mtengo kupita kuti akagulitse ku NFRA ndikupena kuona kuti chani ndikuti sawarani sanga so gula for yona drama za talibeso ndalama chipwirikita mwene siruzo zoti zimene zingapangidwa sort out bwanji koma no kwa mafans amene anasunga chimanga ndudziwa fans ine zilemba mu comment section mwakhaula mmati mubise chimanga chani koma no I think if tikafuna kwa avetsetsa anthu sana katha kugulisa chimanga cha 50,000 thumba pamene iwo adzawa ndizoti ndekuti chimanga chichachi kuti chikatuluke anapezeka zoti anaononga mwina ndalama ndithu kumathamangira mwina 300,000 I think ili kwena ati verseso pamene kwa kumamvesese komabe it's just complicated amwene nthawi zina zake tizikhala pasi ndikumanena kuti pamene no ulamuliro wasintha chonchi zinthuzo zimapezeka kuti zasintha ndi pamakhala ina mbali yosintha zinthu izi amakhala ngati collateral damage zinthu zawo zimapezeka kuti zafoira ndikuti ina mabusiness awo apezeka zoti no afoira ngati fans yomwe no inalima mabusiness awo anafoira anamenya malosi imeneyo ndi reality chifukwa chonena kuti analima mulamuliro wapita nawo zigulisidwa mulamuliro mwabwera ulamuliro mwabwera oti mavuta watu sitinakonze ndife ife tikakhala pasi chomwe tikupanga nditani tikungokonza no mavuta amene anapangidwa adza anapangidwa ndikuti ndi ulamuliro wapitawo ife tikupanga fix zimenezo ndi musatilozi za life ngati tingakugulitsani fertilizer nthawi imene modula ndife ngati kapanga chani ife tikungoyeseza mbali yathu ndalama zatithera tipanga bwanji collateral damage zamwene this year kaya tizoona ngati chimanga cha anthu sichiola fande kuona kuti chikuli chimanga dziko muno munali chimanga magayi fans ina akolola chimanga koma inasunga umati ukati ndili marumba 400 ndili 1000 ndofuna ngulise ndithuli akuti